Tene kuidou boso no kumpli ku boso obligashonnan religioso públikamente djis pa hende mira, sino boso lo no haña rekompensa di boso Tata ku ta den shelu. Parti simana dos ku Hesus. Nos ta parti siman ku dos Korintionan nuebe, versíkulo seis te ku ocho i djesun. Kòrda bon, e persona ku sembra tiki ta kosechá tiki, anto es ku sembra hopi ta kosechá hopi. Tur hende mester duna di akuerdo ku loke nan a disidí di nan kurason, no tristu òf fòrsá, pasobra Dios gusta hende ku ta duna kontentu. I Dios por duna boso tur kos na abundansia, ya semper i den tur sentido boso por tin mas ku sufisiente pa boso mes i pa kontribuí ku tur bon obra. Dios ta enrekesé boso den tur kos pa asina boso por ta generoso tur ora. Asina hende lo gradisí Dios pa boso donashon ku nos ta entregá na nan.